Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Que Dieu nous prenne en grâce et nous bénisse, faisant luire sur nous sa face. Sur la terre, on connaîtra tes voies, parmi toutes les nations, ton salut. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Que les nations jubilent et chantent, car tu juges le monde avec justice. Tu juges les peuples en droiture, sur la terre tu gouvernes les nations. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. La terre a donné son produit, Dieu notre Dieu nous bénit. Que Dieu nous bénisse et qu'il soit craint de tous les lointains de la terre. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. Venez. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. Hymne de Saint Ambroise, page 18. Splendeur de la gloire du Père, lumière née de la lumière, source vive de clarté, jour élevé dans le jour.
contre moi les méchants pour dévorer ma chair. Descendez le bien-aimé qui chancelle et succombe. Une armée vient de camper contre moi, mon cœur est sans crainte. Une guerre éclate contre moi, j'ai là ma confiance. Une chose qu'au Seigneur je demande, la chose que je cherche. J'ai habité la maison du Seigneur tous les jours de ma vie. De savourer la douceur du Seigneur, de rechercher son palais. Car il me donne en sa hutte un abri au jour de malheur. Il me cache au secret de sa tente, il m'élève sur le roc. Et maintenant ma tête s'élève sur mes rivaux qui m'entourent. Et je viens sacrifier en sa tente des sacrifices d'ovation. Je veux chanter, je veux jouer pour le Seigneur, c'est lui mon secours. Écoute, Seigneur, mon cri d'appel, pitié, réponds-moi. De toi, mon cœur a dit, cherche sa face. C'est ta face, Seigneur, que je cherche, ne me cache point ta face. N'écarte pas ton serviteur avec colère, c'est toi mon secours. Ne m'abandonne jamais, Seigneur, Dieu de mon salut. Si mon père et ma mère m'abandonnent, le Seigneur me recevra. Enseigne-moi, Seigneur, ta voix, guide-moi au droit chemin. Alors qu'on me poursuit, ne me livre pas à l'appétit de mes adversaires. Contre moi se sont levés de faux témoins qui soufflent la violence. Je le crois, je verrai la bonté de Dieu sur la terre des vivants. Espère en Dieu, prends cœur et prends courage, espère en Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles, amen. Chanter amour et jugement, pour toi, Seigneur, je veux jouer. J'avancerai dans la voie des parfaits, quand viendras-tu vers moi? Je suivrai la perfection de mon cœur dans ma maison. Voilà place devant mes yeux pour bien de vivre. J'ai les façons des elles n'ont sur moi nulle prise. Loin de moi le cœur tortueux, le méchant je l'ignore. Il énigme en secret son prochain, celui-là je le fais taire. Celui qui marche dans la voie des parfaits sera mon servant. Point de demeure dans ma maison pour le faiseur de tromperies. Le liseur de mensonges ne tient pas.
je les fais taire, moi, tous les habits de la terre. Pour retrancher de la ville du Seigneur tous les malfaisants. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, amen. Cantique d'Isaïe 26, page 274. En ce jour-là, on chantera ce cantique au pays de Juda. Nous avons une ville forte pour nous protéger, Dieu a mis mur et avant mur. Et entre la nation juste, ouvrez les portes. Le Seigneur l'a décrété, tu assureras la paix qui t'est confiée. Confiez-vous dans le Seigneur à jamais, car il est rocher éternellement. Le sentier du juste, c'est la droiture, tu as plani la trace de tes fidèles. Au sentier de tes jugements, nous voici, Seigneur. À ton nom, à ta mémoire, voilà les îles de l'âme. Mon âme t'a désiré dans la nuit, du plus profond de moi, mon esprit te cherche. Même nos œuvres, tu les accomplis pour nous, tu nous assures la paix, Seigneur. Attachés à toi seul, nous invoquons ton nom. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, amen. Psaume 95. Chantez au Seigneur, terre entière. Chantez-le, bénissez son nom. Proclamez jour après jour son salut. Racontez aux païens sa gloire. À toutes les nations, ses merveilles. Dieu grand et louable hautement, redoutable par-dessus tous les dieux. Néant tous les dieux des nations, c'est Dieu qui fit les cieux, devant lui splendeur et majesté. Dans son sanctuaire, puissance et beauté, rapportez au Seigneur, fils des peuples, rapportez au Seigneur, gloire et puissance. Rapportez-lui la gloire de son nom. Présentez l'oblation, portez la lui. Adorez Dieu dans son parvis de sainteté. Tremblez devant lui, terre entière. Allez dire chez les païens, Dieu est roi. Il fixe l'univers inébranlable. Il prononce sur les peuples avec droiture. Joie au ciel, exulte la terre, que gronde la mer et sa plénitude. Que jubile la campagne et tout son fruit, que les arbres des forêts crient de joie. Que la face du
Seigneur, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde en justice et les peuples selon sa vérité. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Oh, les siècles, amen. Louez. D'Origène au IIIe siècle, il est resserré le chemin qui conduit à la vie. Voyons ce que Dieu a dit à Moïse, quelle route il a eu ordre de choisir. Tu croyais peut-être que le chemin que Dieu montre est uni et facile, qu'il ne comporte absolument rien de difficile ou de pénible. Au contraire, c'est une montée et une montée tortueuse. Car le chemin par où on tend aux vertus ne va pas en descendant, mais en montant, et c'est une montée resserrée et difficile. Écoute le Seigneur encore dire dans l'Évangile, « Combien étroite et resserrée est la voie qui mène à la vie !» Vois donc combien l'Évangile est en harmonie avec la loi. Le chemin où on s'avance est donc une montée tortueuse. Les actes et la foi comportent bien des difficultés, bien des peines, car bien des tentations et bien des obstacles se posent à ceux qui veulent agir selon Dieu. Ensuite, dans la foi, on trouve bien des choses tortueuses, beaucoup de points de discussion, bien des objections d'hérétiques. Écoute ce que dit Pharaon en voyant la route que Moïse et les Israélites avaient prise. Ces gens-là s'égarent. Pour Pharaon, ceux qui suivent Dieu s'égarent. C'est que, on l'a dit, le chemin de la sagesse est tortueux, avec maints tournants, maintes difficultés, nombre de détours. Ainsi, confesser qu'il y a un seul Dieu et affirmer dans la même confession que le Père, le Fils et le Saint-Esprit sont un seul Dieu, combien tortueux, combien difficile, combien inextricable cela paraît-il aux infidèles. Ajoutez ensuite que le Seigneur de majesté a été crucifié et qu'il est le Fils de l'homme qui descendit du ciel, combien cela paraît tortueux et combien difficile. Qui l'entend sans la foi dit « Ces gens-là s'égarent ». Mais toi, sois ferme, ne mets pas en doute une telle foi, sachant que Dieu te montre cette route de la foi. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Tout ce que vous voudriez que les autres fassent pour vous, faites-le pour eux.
Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus disait à ses disciples : Ne donnez pas aux chiens ce qui est sacré. Ne jetez pas vos perles aux pourceaux, de peur qu'ils ne les piétinent, puis se retournent pour vous déchirer. Tout ce que vous voudriez que les autres fassent pour vous, faites-le pour eux, vous aussi. Voilà ce que disent la loi et les prophètes. Entrez par la porte étroite, elle est grande la porte, il est large le chemin qui conduit à la perdition, et ils sont nombreux ceux qui s'y engagent. Mais elle est étroite la porte, il est resserré le chemin qui conduit à la vie, et ils sont peu nombreux ceux qui le trouvent. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois, ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il s'est avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchi de la crainte, et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour duquel de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter, lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Saint Dieu, Saint Prends pitié de nous.
Gloire à toi, Père Tout-Puissant. Gloire à toi, Seigneur Christ, qui nous a sauvés de la mort. Gloire à toi, Esprit Saint, qui nous donne la vie. Trinité bienheureuse, gloire à toi. Comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, Seigneur, dispensateur des dons spirituels, tu as réuni dans le jeune Louis de Gonzague la pratique de la pénitence et une admirable pureté de vie. Et si nous n'avons pas la même innocence, accorde-nous à sa prière et par ses mérites d'imiter son renoncement. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité de l'Esprit-Saint, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons.